Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dalam channel Senek Kreasi, Instalasi dan Servis Barang Elektronik. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi cara memasang Bluetooth ya pada Big Band Polytron ya, jadul seperti ini ya. Oke, Big Band ini belum support MP3 ya. Oke. Bahannya sederhana ya, cuma menggunakan kabel RCA seperti ini ya, yang ada soket 3,5 mili ya seperti ini. Nanti ini SCTA-nya masuk ke input audio Big Band ya. Nah, ini yang paling penting, ini Bluetooth receiver ya. Oke, nanti kita colokan ke charger ya. Colokan ke charger, dia membutuhkan 5 volt ya input DC ya. Oke, lanjut. Di sini cuma menggunakan cuma input audio ya, input video ya, input video dan audionya ya. Di sini cuma ada radio FM untuk antena, ini untuk AM ya. Di sini untuk input audio lean in ya, ini lean outnya, dan yang ini untuk speakernya ya. Oke, langsung aja kita colokan untuk kabelnya. Ini ya, kita colokan seperti ini untuk Bluetoothnya. Langsung kita colokan ke charger seperti ini. Sangat mudah ya. Sini menandakan lampu indikatornya menyala ya, biru seperti ini. Berarti dia sudah connect ya. Kembalikan. Oke, kita pokoknya kita nyalakan ya. Kita coba untuk audionya ya. Ini audio. Sini tadi sudah saya download ya untuk lagu non channel ya. Dia kalau cover red. Kita pakai yang ini ya. Sorry, kita Bluetooth-nya kita aktifin dulu Bluetooth-nya. Tadi kita sudah cari ya BT163. Oke, terhubung ya. Lalu kita cari musiknya. Oke. Kita besarkan ya. Oh, sorry. Di sini untuk lean ini ya, kita masukin lean in. Tegilkan. Thank you.
menggunakan ini butut receiver ya, dan kabel RCA seperti ini ya, yang ada colokan untuk ke HP atau ke Bluetooth seperti ini ya, dan kita colokan ke charger seperti ini. Oke, selesai ya. Ini cara paling sederhana ya, seperti ini ya. Ini tinggal kita colokan nanti ke bagian lean-in seperti ini. Oke, terima kasih. Jangan lupa like, subscribe, and share video saya agar saya lebih semangat lagi membuat konten-konten yang bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.